ʻIo. ʻOsi ia, ē? ʻIo. Pipe, tuku mo meʻa ʻo TV, pe tuku ʻa e meʻa mai. Na tuku ua. Tuku ua pē. Fakafoki pē ʻa tuku hena toe ʻa taha mai. Okay. Taha ki hē. Taha ki hē. ʻAi ke utu mai inu. Inu 10 atu ʻa e tuka ki hena. Tuki ʻo kusi ai ē. Sai, kole atu pē faingamālie ko eni ke kamata ʻetau polokalama ko e efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia ʻiate kimautolu, pea mei he kōmiti ko ia QPAC ʻi Tonga ni, ke talitali lelei kimoutolu he efiafi ni, pea ko e meʻa fakafiefia hoʻomou lava mai ko e efiafi ni. ʻIlo pē kuo lahi hoʻomou ngaahi moʻua, mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mou ʻi ai, ka ko hoʻomou feilaulau ʻi hoʻomou taimi ke mou lava mai mo hoʻomou fānau, ko Ko e konga fakafiefia kiate kimautolu he efiafi ni. Fakafeʻiloaki kiate kimoutolu, tau heni pē pea mo e Palesiteni Kipipeki Tonga ni, ʻo Taufa, Sele Taufa, ko ia ko e Palesiteni ia ʻo e Kipipeki Tonga ni, pea ko e toenga kōmiti, ʻoku ʻi ai ʻa Taina, kae pehē foki kia Folole, ʻoku ʻikai ke na ʻi heni, kae pehē foki ki he advisor ko Peneheki Valo, ʻe toki tōmui mai, ʻoku lolotonga moʻua ʻenau kiʻi fakataha. ʻE toki kau mai ʻamui ange ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko ia ʻoku hokosia e taimi ke kamata ʻetau polokalama he efiafi ni. Fie fakaafeʻi pē ʻa Pīsope Mafi, ke ne fakamolemole, ke ne kātaki mai ʻo fakahoko ʻetau fakalotu. Pea mo tāpuakiʻi pē ʻetau meʻatokoni, ʻosi pē fakalotu ko ia, tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni, ʻatā ai pē ʻetau meʻatokoni, ke tau maʻu meʻatokoni, mo lele pē ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ka hili pē ʻa e lotu, te tau ʻoange faingamālie ki he Palesiteni, Sele Taufa, ke ne fakahoko atu ha kiʻi lea fakafeʻiloaki meiate kitautolu, mo fakafeʻiloaki atu pē ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Faivainga ʻAfiona, mautolu e kaungā fānau mau fakatata mai he ʻaho ni ki he malimali fale ni. Ke u fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki fungani kotoa pē ne fai tāpuekina kimautolu. Mau houngaʻia ʻe Tamai koeʻuhi ko e feilaulau ʻoku ne lave fakahoko ʻa Loko Supu Kalani. Mau houngaʻia he faingamālie lau ke mau maʻu, ke mau kau ke mau lei, ke mau ngaahi tāpuaki ke lau fakahoko ke mau moʻui. Mau ʻi heni he ʻaho ni Tamai koeʻuhi ko e polokalama kuo lava teuteu, mau fakamālō mo houngaʻia koeʻuhi ko e kakai, lau e feilaulau ʻi mau moʻui ke tokoni koeʻuhi ko e ngaahi polokalama lau ke mau fokotuʻutuʻu. Mau hanga ko ʻAfio, ngaahi polokalama te mau fakahoko, mau fakamatala atu ʻa e Laumālie ke ne fakatokoniʻi kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa te mau lava talanoaʻi, pea mo fokotuʻutuʻu he kōmiti he efiafi ni, ke lava ke fai tokoni ke mau fānau, kae maʻu honau talēniti. Mau hanga hake he ʻaho ni, mo e meʻatokoni ʻoku tuʻu ʻi homau ʻao, ke toʻo homau ʻinasi, mo kole tāpuekina ke fakamālohi homau ngaahi sino, mo e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa, mo mau fakaʻaho ki he ʻAfiona, kole mo hono fai ko homau monū fakaʻosiʻosi. ʻĒmeni. Sio pē ho fuka mo sio pē kapau te ke nofo. Mālō ʻaupito. Pea ko e faingamālie ko eni, ʻatā leva ʻetau meʻatokoni, ke tau talatalanoa pē mo maʻu hoʻomou kiʻi meʻatokoni. Kau lava pē ʻo talatalanoa atu pē ki he makatuʻunga, pea mo ʻetau kiʻi polokalama ko ia ʻoku fakahoko ko ia ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻetau fānau, ko e polokalama ko ia ʻoku fakahoko he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke foʻou ia ki he niʻihi heni. Nau faʻa lava mai ki heni mo ʻenau fānau kimuʻa ke fakahoko e kiʻi polokalama ko eni. ʻOku ou tui ko e kiʻi polokalama ko eni, ko hono foaki ange ia ha kiʻi konituleki ʻa Aleapau, pea mo e fānau ko eni he Team Grade 2 ko ia ʻa Havelu. Nau mālie ke foaki ko eni, koeʻuhi ne nau feilaulau ke nau fakahoko ha ngāue fakatauhi mo ʻofa mai kiate kitautolu ʻo totongi kotoa ʻa e ako ʻa e fānau ko eni ʻi he Grade 2 ko ia ʻa Havelu. Pea ʻoku ou tui ko e kātoa e timi ko eni Grade 2, kuo ʻosi fakahoko hono totongi kotoa ʻenau ako ki he taʻu foʻou. Pea ko e meʻa fakafiefia ia kiate kitautolu, ke tau maʻu e faingamālie ko ia, koeʻuhi ko ha ʻofa mo ha tokoni ʻa ha niʻihi. ʻOku ou tui ko e kiʻi polokalama ko eni, pea ko e kiʻi foomu ko eni ʻoku foaki kiate kimoutolu, ko hono fakapapauʻi ke fakahoko ha Aleapau pea mo e Kipipeki, te ke tauhi ʻa e lao, pea mo e tuʻutuʻuni ko ia kuo ʻoatu he kiʻi Aleapau ko ena, koeʻuhi kae lava ke ke hokohoko atu hoʻo maʻu e faingamālie ko ia ʻo e totongi ko ia hoʻo ako ʻi he kau donor ko ia Kipipeki. ʻOku ou tui ko e konga lahi hono fiemaʻu ko ia ke fakahoko e kiʻi polokalama ko eni, ʻoku ou ʻilo ko e pē niʻihi ʻiate kitautolu ngaahi mātuʻa, te tau lava pē tautolu ʻo totongi ako ʻetau fānau. Ka koeʻuhi ko ʻenau feilaulau ko ia ke nau kau he sipoti, mo ʻenau kau ko ia he ʻakapulu, mo e faʻahinga sipoti pē ʻa e akoʻanga māʻolunga ko Liahona pea mo e Mitolo, ʻoku houngaʻia ai ʻa e niʻihi ko eni, kau touna, nau loto fiemālie ke nau totongi ʻe nautolu ʻa e ako e fānau ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ia mo e tāpuaki maʻatautolu ke tau maʻu. ʻUhinga pē hono fakapapauʻi hono ʻoatu e kiʻi tohi aleapau ko eni, mo fakahoko ʻi he efiafi ni, he ʻoku laivi foki he ope ʻetau polokalama ko eni, pea ʻoku sio mai ʻa e touna kotoa pē, nautolu kotoa pē naʻa nau hanga ʻo totongi ʻa e ako ʻa e niʻihi ko eni he Grade 2, ʻoku nau sio mai mo nautolu he laivi ko eni he taimi ni, ʻetau polokalama. ʻA ia ʻoku nau fiemaʻu ke nau sio mai ki he kiʻi tokotaha ʻoku ne hanga totongi, ʻoku aʻu ki ai ʻa ʻene sēniti. ʻA ia ko e makatuʻunga, ko e konga mahuʻinga ia ʻemau kiʻi polokalama ko eni, ke fakapapauʻi ʻoku sio mai touna, ʻoku ʻomai ʻene sēniti, 305 ko ia he taʻu ʻo ʻoange mai ki he tamasiʻi ko ia ʻoku makatuʻunga ai hono totongi. Pea ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga ia ʻoku vakai mai ʻa e niʻihi ko eni pea mei he ope, ʻoku tau foaki ange ʻa e scholarship ko ia ki he kiʻi tamasiʻi totonu, mo e kiʻi tokotaha ko ia ke ne maʻu e faingamālie ko eni. ʻOku ou tui ko e konga ia ʻe taha ʻemau fakahoko ko ē kiʻi polokalama ko eni, pea mo fakapapauʻi pē ngaahi mātuʻa hono ʻomai ko ē hoʻo kiʻi tamasiʻi ke mo tangutu ʻi he tēpile ko eni, ke ke ongoʻi ʻoku ʻi ai hotau ngaahi fatongia, ʻi hono teke ʻo e talēniti ʻo e kiʻi tamasiʻi ko eni, ke ne hoko ko ha kiʻi tamasiʻi ʻe tuʻu ki muʻa ʻi hono talēniti he kahaʻu. Pea ko ia ʻoku ou fakahā ʻeku houngaʻia, ʻeku fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi mātuʻa, siʻomou lava mai pea mo hoʻomou fānau ʻi he efiafi ni, ke fakakakato e kiʻi polokalama ko eni, ke vakai mai e kau touna, ko kinautolu kotoa pē ʻi he ope, kae ʻumaʻā e CEO, pea mo e admin, ke tau polokalama ko ē ʻoku fakahoko he pō ni, ʻoku tau ʻoange totonu, pea ʻoku aʻu ʻa e tokoni touna ki he kiʻi tamasiʻi ʻoku ne hoko ko e tokotaha ʻakapulu mei he Grade 2 ko ia ʻa e Middle School Haʻavenua. Mahalo ko e kiʻi lave pē ia ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau kiʻi polokalama ko ia ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakaafe pē he taimi ko ē ʻoku ke tangutu ai, maʻu meʻa foha ʻi he tēpile, ngaahi tamai, ʻoku ke fakakaukau ki ha founga te ke fakahoko ke ke teke ai e talēniti ho foha, ke ne aʻusia ha tuʻunga te ke lava fiefia ai. Pea ko e kiʻi fakafeʻiloaki pē ia ʻi he kiʻi polokalama ko ē ʻoku tau fakahoko ʻi he pō ni, ʻoku ou loto ke ʻoatu kiate kitautolu, pea ʻoku ou fakahoko ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Sai, tau fakamālō ki he palesiteni ko hono fakahoko ʻetau lea fakafeʻiloaki ʻi he efiafi ni. Ko e faingamālie ko eni ʻe lava ai ke mau hanga ʻo ui atu ʻa e tamasiʻi vaʻinga kotoa pē ʻi he Grade 2. Ko e ui atu pē ho hingoa, pea ke kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga, fakataha pea mo hoʻo tauhi ʻi he efiafi ni, pea ʻe fakaafeʻi ʻetau meʻa faitā, ke ne faitaaʻi kimoua, ke sio mai ai hoʻomou touna, pea mei tuʻapuleʻanga. ʻA ia, ui atu ki he tokotaha sipoti, kātaki pē ʻo meʻa hake pē he feituʻu ʻoku ke tuʻu, ʻoku ke maʻu meʻatokoni ai, meʻa hake mo hoʻo tauhi, pea te ui atu leva pea mo e touna, ʻo e tokotaha ko ia ʻoku ne totongi hoʻo ako ki he 2022. Pea te mau hanga leva ʻo pasipasi atu, pea ke toki meʻa hifo ki lalo. Ko e Ngaahi touna ko eni ʻoku maʻu, ʻikai ke ngata pē foki kinautolu ʻoku nau kau ki he kipeki, ʻa ia ko Tonga ni ʻoku tau ngāueʻaki pē kipeki, pea ko ʻAmelika leva ʻoku ngāueʻaki ʻa e Liahona kipeki. ʻOku ʻi ai leva pea mo e kulupu ʻe taha, ʻoku nau tokoni ki he kipeki ʻi ʻAmelika, ʻa ia ʻoku tokolahi ʻaupito ʻetau fānau, ʻoku hanga he kulupu ko eni ʻo totongi ʻenau ako. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau nautolu ki he kipeki. Ko e kulupu ko eni ʻoku ʻiloa ko e Langakali ʻo e Vaikopuna. ʻA ia ko e kulupu ko eni ʻoku nau tokoni lahi ʻi he tokoni ki he kipeki ʻa ʻetau fānau. Ko ia kimuʻa ka ngoue atu ʻetau fānau, ʻoku ou sio hifo, ko e fānau eni ʻe toko ono ʻoku pē totongi nautolu pē mei he Langakali ʻo Vaikopuna. ʻOku ou kole atu ke tau hanga muʻa ʻo pasipasi mo fakamālōʻia ʻa e Langakali ʻo Vaikopuna pē mei ʻAmelika. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ne taki ʻi he Langakali ʻo Vaikopuna, ko hono hingoa ko Seini Kaufusi, pea ʻoku ne kau pē mo ia ʻi he sponsor ko eni ʻetau fānau he efiafi ni. Sai, te u ui atu pē ʻa e hingoa ʻo ʻetau fānau, meʻa hake ki ʻolunga. Sione ʻOtuhouma. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke siʻi lava mai Sione ʻOtuhouma, ʻoku ou loto pē ke ui atu ʻa e sponsor. Pe ko e touna, pe ko e tokotaha ʻoku ne siʻi totongi ako ʻa Sione ʻOtuhouma, ko Kepiloni Foliaki. Tau pasipasi mai ʻa Kepiloni Foliaki. Vailoa Manakofua. Sai, ko Vailoa Manakofua ē, pea mo ʻene tauhi. Vailoa, hoʻo touna, pe ko ia ʻoku ne totongi hoʻo ako, ko ʻAsipeli Moala pea mei he Vaikopuna. Pasipasi mai. Ka ke ko e lave atu, ko e kulupu, ko e kakai ko eni, nau ʻi he kulupu e Langakali e Vaikopuna, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau felālāveʻi pea mo e kipeki, ka ko ʻenau māfana pē heʻenau fanongo ki he kipeki mai ko ia hotau fanga tokoua fatu fafine ʻAmelika ki Liahona. Pea ʻoku ʻi ai nautolu heni ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ki he ongoongolelei, pe ʻoku nau kau ki he siasi, pe naʻa nau ako ʻi Liahona. Ka ko ʻenau maʻu pē foʻi laumālie ʻo e kipeki, pea ʻoku nau siʻi kau mai ʻo kau ai ʻa e faʻahinga ko eni, pea mei he Langakali ʻo Vaikopuna. Tau tokotaha hoko ko Manase Pōleʻo. Manase? Ka ke lave mai Manase, ʻoku toe sponsor pē ia ʻe ʻAsipeli Moala pea mei he Langakali ʻo Vaikopuna. Pasipasi mai. Taiasinga Vaka. Mo sio pē ki he kemera. Taiasinga Vaka, ʻoku sponsor moua ʻe Faite Niutupuivaha. Pasipasi mai, Faite Niutupuivaha. Mālō ʻaupito Faite, ko Taufuʻi Ezra Mafi. Taufuʻi Ezra Mafi, ko hoʻo touna, pe ko e tokotaha ʻoku ne totongi hoʻo ako ki he 2022, ko Siaosi Makaafi. Pasipasi mai. Mālō Siaosi Makaafi. Teulilo Tupou. Teulilo Tupou. ʻIkai ke siʻi lava mai Teulilo. Loto pē ke tau acknowledge pē ʻene sponsor, ko Kepuloni Foliaki ai pē. Pasipasi mai, Kepuloni. Tokotaha hoko ko ʻApolosi Toʻimoana. ʻApolosi. Fakafiefia ʻo heni pē ʻApolosi pea mo ʻene ongo mātuʻa he efiafi ni. Ko e tokotaha ʻoku ne sponsor pe totongi hoʻo ako ki he 2022, ko Maveni Palo. Pasipasi mai, Maveni Palo. Russell Emelino. Russell Emelio. ʻIkai ke siʻi lava mai Russell Emelio. Ko ʻene sponsor, ʻoku kole pē ke tau hanga ʻo pasipasiʻi pē ko e touna, ko Vili Nuku. Pasipasiʻi mai. Vili Nuku. Tēvita ʻAkauʻola. Tēvita ʻAkauʻola. Ke pehē ʻikai ke lava mai Tēvita, tau pasipasiʻi muʻa ʻene touna ko Faite Niutupuivaha. Faite Niutupuivaha. ʻEtuate Toutai. ʻEtuate Toutai. Ko ʻene sponsor, tau pasipasiʻi ko ʻUnaloto Taukeiʻaho. ʻUnaloto Taukeiʻaho. Ko Manase Moala. Manase Moala. ʻAi, ko Manase eni pea mo ʻene tauhi. Manase Moala. Ko hoʻo sponsor, ko ʻAtimoa Tuiaki. ʻAtimoa Tuiaki, pea mei he Langakali ʻo Vaikopuna. Pasipasi mai. ʻAtimoa Tuiaki, mālō ʻaupito ʻAtimoa. Samuela Hikila. Samuela Hikila. ʻIkai ke lava mai, ko ʻene touna, ko e taki ia ʻo e Langakali ʻo Vaikopuna, ko Seini Kaufusi. Pasipasi mai. Mālō Seini. Brandon Law. Brandon Law. Ko Brandon Law foki, ʻoku ʻikai ke ngata ʻene ʻakapulu, ka naʻe toe koula foki e lele mita ʻe 100. Ko ʻene touna ʻi he efiafi ni, ki he 2022, ko Pilimilose Taufuʻi, pasipasi mai, Pilimilose Taufuʻi. ʻAsipeli Tuaimeiʻuta. ʻAsipeli Tuaimeiʻuta. ʻAsipeli, feinga leva ke ke vave mai mei ʻuta, ē? ʻOku ke sipoti pē ʻa e ʻosi totongi ho ako, ē? ʻAsipeli Tuai. ʻIo. Ko Vili Nuku, pasipasi. Mālō Vili. Sikaiona Vaea. Sikaiona Vaea. Ko hoʻo touna ko Ko hoʻo touna ko Filia Uipi. Pasipasi mai, Filia Uipi. ʻOi, ia. Gabriel Tuinukuafe. Gabriel Tuinukuafe. Ko e touna ko Maʻata pea mo Pahulu Kātoa. Maʻata mo Pahulu Kātoa. Pasipasi mai. Loni Huʻakau. Loni Huʻakau. Sai, ʻikai ke lava mai Loni Huʻakau, ko ʻene touna, ʻoku toe totongi pē ʻene ako ʻe Maʻata pea mo Pahulu Kātoa. Pasipasi. Siaosi Fifita. Siaosi Fifita. Mālō Siaosi. Ko e touna, ko Asa Collection Australia. Pasipasi mai. Asa Collection Australia. Mālō. Jeremiah Pahulu. Jeremiah Pahulu. Ko homo touna, ko Tupou Vaisa, pasipasi mai, Tupou. Viliami Lilo. Viliami Lilo. Viliami Lilo, ko Motouna, ʻoku totongi pē hoʻo ako pea mei he Asa Collection Australia. Pasipasi mai. Ngavisi Matealona. Ngavisi. ʻIkai ke lava mai Ngavisi he efiafi ni, ko e tokotaha ʻoku ne totongi, ko Makelesi Tupou, pea mei he Langakali ʻo e Vaikopuna. Pasipasi mai ki he kau donor pea mei he Langakali ʻo e Vaikopuna. Sateki Lomu. Sateki Lomu. Sateki, malimali ki he kemera. ʻIa. Sateki, ko e donor, ko e taki ia ʻo e Langakali ʻo e Vaikopuna, ʻo Seini Kaufusi. Pasipasi mai. Michael Tonga. Michael Tonga. Mālie Michael, ʻosi mataʻi pē koe. Michael Tonga, ko hoʻo donor, ko ʻUnaloto Taukeiʻaho. ʻUnaloto Taukeiʻaho. Pasipasi. Sai, ʻe fāmili, mālō pē ʻoku tau fakamālō ki he ngaahi fāmili ko eni ʻoku nau lava ʻo siʻi vahevahe mai ʻa e konga ʻenau maʻuʻanga moʻui ke tau ʻinasi ai ʻi Tonga ni, neongo ʻa e pandemic ko eni, pea mo e tātāpuni e ngaahi kauʻāfonua, ka ʻoku ʻi ai pē ha kakai ʻoku nau maʻu ha loto ʻofa faka-Kalaisi, ke nau siʻi manatua mai kitautolu ʻi heʻetau nofo ʻi Tonga ni. Ko e hili ko eni, te ma hanga ʻo ui atu ha fānau ke nau lava mai ʻo fai ha kiʻi lea fakamālō taki miniti ʻe taha ki heʻetau kau donor ko ia ʻoku nau siʻi totongi mai ʻenau ako, ʻikai ke ngata ai, nau mamata mai foki ʻi he ngaluope, pea mei tuʻapuleʻanga ki heʻetau polokalama ko ē he efiafi ni. He hili pē ma ui atu ko eni, pea te ma ui atu mo e ngaahi mātuʻa ke nau siʻi lava ʻo fakafofongaʻi ʻa e fakamālō ʻa e ngaahi mātuʻa ki heʻetau kau donor, pe ko kinautolu ʻoku nau feilaulau ke totongi ʻa e fānau ki he 2022. Te u ui atu pē hokohoko ko eni, pea mou kātaki pē fānau ʻo hokohoko mai pē ai. Ko e kau vaʻinga eni, pe ko e fānau eni, ʻe toko tolu. ʻOku ma fili atu pea mo e palesiteni, ʻoku ʻikai ke ma ʻilo ʻe maua moutolu, ka mou meʻa mai pē ʻo fakafofongaʻi e toenga ʻetau timi Grade 2. Ka hili pē tau ki lalo, fakaafeʻi ʻa Brenton Law, Skaiona Vaea, pea mo ʻApolosi Toʻimoana. Ke mou meʻa mai ʻo fai ha kiʻi lea fakamālō ki heʻetau kau donor ʻoku nau mamata mai he ope, pea ka hili ia te tau toki hoko atu pē mei ai. Brenton Law. Sai, mātuʻa tau fānau pē ki he fānau vaʻinga. ʻOku lau ʻa e tāpuaki kimuʻa ke lau ke fai kiʻi lea. Pea kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ʻofa mo e ngaahi tāpuaki kuo ne fai ʻi hotau moʻui, ʻetau aʻusia mai e fakakoloa ko eni. Ko e ʻuhinga pē ʻo e kiʻi lea, ko e ʻata fakamālō ki he donor ko eni naʻa ne lava ke ne sponsor au, ko Primrose Taufuʻu. ʻAta fakamālō kiate koe ko e ʻuhinga ko e ngaahi ʻilo ʻoku ʻi ai kiate au ko e ʻuhinga ko e ʻilo pē ko e feilaulau eni mo e kakava ko e ʻuhinga ko e tokoni au ke lava ke sponsor, ke lava ke ʻoka ʻi he tau foʻou ʻi Liahona. ʻOku ʻata fakamālō ki he ʻuhinga ko e Liahona Kilupe, ko e ʻuhinga ko ʻenau tokoni mo e ngaahi ʻofa kotoa pē kiate kitautolu, kiate au pē mo e kiʻi timi. ʻOku mau maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea pehē ki he donor ko eni naʻa ne sponsor au. ʻOku ou ʻilo ʻe ʻikai ke tuku ʻemau feinga, lava ke fai, ke lava ke mau fai maʻu lelei taha, ke lava ke kei hokohoko atu ai pē hono totongi maʻu ako e taʻu foʻou. Sai, ʻoatu e fakamālō ki he mātuʻa tauhi fānau ʻoku nau kei muimui holo pē ʻiate kimautolu ʻi he ngaahi tō vaʻinga naʻa mau fakahoko. ʻOatu e fakamālō, pea ʻofa lahi kimoutolu, pea pehē ki heʻemau kiʻi fanga tokoua naʻa nau fakahoko e vaʻinga, ʻo e kiʻi lea pē ʻoku ou fai ʻi he exercise ni. Mālō, pasipasi mai. Sipaiona Vaea. Sai, ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pehē foki ki he Liahona ki pē. ʻOku ou fiefia fakamālie ko eni ke fai ʻeku lea, ʻoku mau tuku pē fakamālō ki he Tamai Hēvani, ʻa e tuku ʻoku fai mai kiate kitautolu. ʻI ha meʻa ʻe fai ki ai e kiʻi lea, ʻoatu pē fakamālō ki he Liahona ki pē, pehē ki he tokotaha naʻa ne totongi maʻu ako, fakamālō atu koe, lava ai ke kau e kiʻi patiseti hoʻo fāmili. ʻAi pehē ki he kiʻi timi, ngaahi feilaulau, lava ke tau fakahoko. ʻAi pehē ki he faiako, kiʻi faiako vaʻinga, folau. ʻAi pehē ki he kau faiako, ʻi he ʻiloki ako. Pea pehē ki he ngaahi mātuʻa kotoa pē, lava ke tau kau ai he efiafi ko eni. Fakamālō ki he ongo mātuʻa, lava naʻa talitali lelei e kiʻi meʻa ko eni, lava ke nau ō mai au ki he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻI he poko fai ʻa Vasi Kaiseme. Mālō, Sipaiona. Pasipasi mai Sipaiona, mālō. So grateful for this opportunity that's given to me to share a little talk with you guys. I'd like to thank Heavenly Father for still bringing us here today. I'd like to thank Coach Folau for all the times that he has taken out to help us with our team. I'd like to thank my team for all the energy that you guys have done for us. And I'd like to thank Get Back. And on behalf of the Havea Grade 2, I'd like to thank all the donors for sponsoring our education. And that's all. Mālō. Mālō, mālō, pasipasi mai. ʻI he kole pē ki he ngaahi mātuʻa ko eni te u ui atu kimoutolu pea fakamolemole pē naʻa ke ki muʻa. Ka ʻoku tau ʻosi hangē pē tautolu ko e kau sikauti. Mateuteu maʻu, ē, Folau, ē. Hangē, ko ʻetau lea fika ʻuluaki, ʻe ʻoange e faingamālie ko ia maʻa Lupe Namoa Vaea. Hili pē ko ia Lupe, hoko mai ʻa Simote Tuaimeiʻuta. Pea ʻe fakaʻosi mai leva ʻetau lea ʻa e ngaahi mātuʻa, ʻe fakafofongaʻi mai ia ʻe Pīsope Taufatofua. Kenolo. Sai pē. ʻOku ou kole ʻa e mātuʻa tau tokotaha tamaioʻeiki ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne maʻu ʻa e poto pea mo e ʻilo ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne nofoʻia ʻiate au koeʻuhi ko e kiʻi lea ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Ko e tāpuaki mo homau kiʻi fāmili, ʻa e faingamālie ʻoku maʻu ʻe homau kiʻi foha. ʻOku mau kau ai he lau, ʻa mau lau he kau, ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ʻofa mo e tauhi fakahoko kiate kitautolu, tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. ʻOku ou ʻiloʻi ko e ʻikai ha meʻa ʻoku faingofua ke te foaki koeʻuhi ko ha niʻihi kehe. Ka ko e ongo lelei ʻoku tau kau ki ai, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku tau maʻu ai ko ha niʻihi kehe. Pea ʻoku hounga ia kiate kimautolu, pea ko homau kiʻi fāmili, ke ʻata fakamālō ki he tokotaha ko eni ʻoku ne hanga ʻo sponsor homau kiʻi foha. Ko homau kiʻi foha ko e malele mai maʻu mei Foʻui, mei Hihifo ʻo Huluni ʻi Nukuʻalofa na. Ma ako ʻema kiʻi foha ʻi Havelu, pea ko e tāpuaki ia kia kimaua, ke ma kau he kiʻi ako ko eni ʻo tokoniʻi ai kimaua, mo poupouʻi kimaua, mo tokoniʻi ma ʻiloʻi ʻo ma masiva, mo koloaʻia maua he ʻaho ni, ma kau he lau ke tokoniʻi ʻema ako ʻema kiʻi foha. Pea ʻoku ou salute atu kia moutolu, Liahona Gilbert, koeʻuhi ko e ngaahi tokoni ʻoku mau aʻusia ai. Te u fakatulou mo e haofanga ni ngaahi fakatapu ke u hūfanga ai. Ka ʻi ai ha lea ʻe mahehe, kātaki fakamolemole, ko Sefu Tuʻuni pē ko e taliangi. Sefu ʻe koe te ne lau ʻa Sefu Haka ʻi langi ko tau. ʻAlo mo ʻene feilaulau ʻo tautau ʻi he funga ʻakau. Tuki faʻo vaʻe mo e nima ke maʻu, toʻo hema mo toʻomataʻu. Kole ʻa e tangata kaihaʻa ʻakau ka ke ka hoko ki ha puleʻanga mana tuʻi hau. Naʻa ne tali mo fakapapau, fiemālie. ʻAkanesi Lupena Moahi, te ta ʻi palataisi mo au. Pea pehē ʻa e fiefia mo fakamālō atu kiate kimoutolu, koeʻuhi kuo mau tefua ʻi he malumalu e fale ni, koeʻuhi ko e tāpuaki mo e monūʻia ʻoku ʻinasi ai homau fanga kiʻi fāmili Taʻiʻioane. ʻOku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kau palesiteni mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou hanga ʻo tataki kimautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa lahi atu kia Folau ko e faiako ia ki he timi ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku tau ʻosi ʻetau taʻu vaʻinga ka ʻoku hangē pē ʻoku tau fesiofaki, hangē pē ʻoku tau kei ʻi malaʻe vaʻinga, tau kei lele pē mo kaila ki heʻetau fānau. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e maha ko e pale pē ia ʻoku ʻomai maʻatautolu, ko e lahi ʻetau lele mo ʻetau fakamālohisino ʻo kaikaila kia nautolu naʻe ongo ai ki he ope ʻo tokoniʻi ai ʻetau fānau ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko ia ai ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, ʻofa lahi atu ki he kiʻi timi ko eni. ʻOku ou tui ko e kiʻi timi ko eni, ko e kiʻi timi ko eni naʻa fuʻu ʻofa atu ia moutolu. Mau lele holo ai pē ia moutolu ko e ʻuhinga ko ʻemau ʻofa mo mau laukau ʻaki e kiʻi ʻapiako ko eni. ʻOfa lahi atu kia koe Faite Niutupuivaha, ʻoku ou ʻiloʻi ko e kiʻi tokotaha ko eni ko e kiʻi taha pē ia he kiʻi fanganga mei Foʻui, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e kiʻi polokalama ko eni mau siʻi lave ai. Te u ngata hē kau foki au he ʻoku longolongo tau. Pea tokanga naʻa ku kai pau, pea ke toki ʻiloʻi ko e fuʻu hia au. Ko e mohe konokono futefute lalo takapau, ko e fakaʻilonga ko e fili ʻo ka. Ka toe ʻi ai haʻo fekau, talaange ki tutulu pea tau. Te u nofo mai ko e tali hoʻo fekau. ʻAkanesi Lupena Moavaea, ʻoku ou ʻofa atu. Mālie, mālie. Tō atu. ʻE ngaahi mātuʻa, ko ha momeniti fakafiefia moʻoni eni kiate kitautolu ʻi he efiafi ni ke tau ʻi heni ai, fie tuku ha fakamālō ki he palesiteni mo e Liahona Gilbert, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku fai maʻa ʻetau fānau. Taimi lahi, nofo pē ʻo fakakaukau, ka ʻoku moʻoni e lea ko ē ʻoku pehē ko e meʻa fakavaleanga ko e masiva. ʻE lahi e mole ko ē ʻetau fānau sipoti lelei, ʻalu ia ki he Kolisi Tonga, ʻave ia ki he Kolisi ko Tupou, makatuʻunga pē, ʻikai ke tau kala fakataha ke fakakaukau ʻetau fānau ko ē. ʻI he taimi ko ē naʻe aʻu mai e tala ko eni ki hoku foha, pea fakahā mai mo e tokotaha ko eni ko ʻIlinuku. Ongoʻi ʻeku fiefia mavahe. Fakamālō atu kiate koe Vili ʻi he tokoni ko ia ʻoku fakahoko maʻa hoku foha. Kae pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻi fale ni ʻoku mou ala nima mai hono tokoniʻi kinautolu he totongi ʻenau ngāue ako. ʻOku ongoʻi ʻe kimautolu ngaahi mātuʻa ko e fuʻu taimi faingataʻa moʻoni eni ʻi māmani kotoa pē. Ka ʻoku mou vahevahe mai homou ʻofa ke lave ai ʻa e ako lolotonga ʻi he ngaahi fakakaukau lelei mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia ʻoku mou fakahoko kiate kimautolu. Fakamālō kiate kinautolu ko ē ʻi Tonga ni ʻi hono fakaaʻu mai kiate kimautolu. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange ki he Tamai Hēvani ha ngaahi tāpuaki ki homou ngaahi fāmili, ʻi he ngaahi matavai ko ia kuo mole, ko e ʻuhinga ko hoʻomou ʻofa kiate kimautolu. ʻOku ou ʻilo, mou ʻilo fakapapau, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou foaki, ʻoku mou ʻilo ko e meʻa ia ʻoku ʻamoutolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku mou pehē ko ʻoku ʻamoutolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hamou koloa ʻe taha, hamou meʻa maʻu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, talamonū atu kiate kimoutolu he teuteu e Kilisimasi, pea ki he toenga e timi, ʻofa atu kia koe Folau. Taimi lahi ʻeku faʻa muimui holo ʻiate kimoutolu ʻi hono poupouʻi e fānau. Maʻu ha ʻofa lahi pē kia Pīsope, mo kimoutolu kotoa pē, Palesiteni Taufa, mo kimoutolu kotoa pē ʻi fale ni, toa ʻofa ʻEiki atu. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo kamata ʻaki ʻa e ouau māfana ʻo e efiafi ni. Fie tuku ha fakaʻapaʻapa ki he kōmiti ʻa e KPEC, nau kau mai he ope, kae ʻumaʻā kinautolu nau fai hono fakakaukaua ʻa e fānau pea mo e tokoni fakahoko he efiafi ni. Neongo e femoʻuekina ʻa e ʻaho, ka naʻe taimi naʻa mau ʻi ai fetuʻutaki, naʻa nau fakakaukau ki he kiʻi ʻuhiki ko eni. ʻE laka ange kiate ia ke maau ʻene nāunau fakamālohisino, tapu ange mo e fakatahaʻanga ni, ha maau ha peni mo ha pepa ke ʻalu mo ia ki ai. Pea neongo ʻeku feinga ke tuki mo nonofo ia ʻi he feinga fakaʻatamai, ka naʻe ope ange pē ki ai ke muimui. Mahalo ko e talu e vaʻinga e foha ko eni, mahalo ko e foʻi vaʻinga pē ʻe ua naʻe vaʻinga ai. Taha naʻe lele ki loto pea taha, ko e talaange e faiako ke ʻalu ki loto vaʻinga, fekau ia e leka ʻalu ko ia fuʻu lahi tamasiʻi. ʻE ngaahi mātuʻa, ʻoku ou houngaʻia ʻaupito. Kae ʻumaʻā ʻoku ou fie fakafofonga e fofongaʻi tamai, faʻē, mo e siʻi tuʻunga tauhi fānau ʻoku mau fōtua ʻi he malumalu e fale ni, mau houngaʻia. Tautautefito kiate kinautolu ʻoku nau kau mai he ope, nau vahevahe ʻa e ngaahi maʻuʻanga moʻui ʻoku nau maʻu ke lavengamonū ai ʻa ʻemau fānau. ʻOku mau ʻofa atu. Fakatauange ke hanga he ʻOtua ʻo tō lilingi pea fakafonu homou ngaahi ʻaiʻanga meʻa, koeʻuhi ka toe fai ha fakatangi atu ʻa e tuʻunga mātuʻa mo e tuʻunga finemātuʻa, pea mei Tonga ni ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi ʻaiʻanga meʻa ke fai tokonia mo fakaivia ʻetau fānau. ʻI he ʻamanaki ke tau aʻusia e Kilisimasi, fakatauange ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou ʻoku fonu kelesi ia. ʻOfa atu. Mālō. Sai, fakamālō atu ki he siʻi ngaahi mātuʻa ko eni naʻa nau kau mai he konga hono ua ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. Ko ʻetau lea hono hoko, naʻe ʻikai ke u ʻilo ko Folau ʻoku faiako he timi ko eni he grade. Naʻa ku faʻa sio pē he vaʻinga Folau he taimi naʻe ʻakapulu ai. Ka naʻe ʻikai ke sai ʻene vaʻinga ʻana ia. Naʻe ʻikai ke fuʻu fēfē ʻene vaʻinga. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku sai ʻene tuʻunga fakafaiako. Pea ko e faingamālie ko eni te tau ʻoatu Folau ke ne haʻu ʻo fai ha kiʻi lea, kole ke tau pasipasi mai e faiako Folau, haʻu ʻo fai ha kiʻi lea. Mālō. Kole pē ke u hokohoko atu e laumālie tatau e ngaahi lea naʻe muʻa. Ko e hangē ko e lea ko ē naʻe fakahoko ʻe Filipe. Naʻe ʻikai ke sai ʻeku vaʻinga, ʻoku ʻikai ke sai mo e faiako ʻaku. Naʻe lelei ange pē hono teuteuʻi mai ʻe he ngaahi mātuʻa ʻa e fānau mei ʻapi. ʻE tokoni pē ke nau vaʻinga fakataha ʻi malaʻe ʻo tokoni ai kiate kinautolu. ʻOku ou fie tuku ha fakamālō ki he meʻa hono KPEC, ʻe pehē ki he Palesiteni Tonga ni. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie fakaʻofoʻofa mo e polokalama fakaʻofoʻofa, lava ke lave monū ai ʻa e fānau ko eni ko ē ʻi Mitolo. ʻOku mau ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou ʻai ʻofa ko eni kuo lava ke mau, ko e tāpuaki meiate kimoutolu ʻi Tonga ni, mo homau ngaahi fāmili. ʻOku ou fakamālō atu he ngaahi mātuʻa kotoa pē ʻi he mamalu e fale ni. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi tokoni naʻe lava ke mou fai ki heʻemou fānau ke teke ʻa e talēniti ʻoku lava ke nau maʻu, ke lava ke nau fiefia ai, ke kahaʻu lelei ʻenau moʻui ʻi he hokohoko atu. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻo pehē pē ki lea, mālō. Sai, tau fakamālō kātoa ki he ngaahi lea fakaʻofoʻofa ko eni, tau hanga ʻo fakahoko ki hono fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻoku fakahoko pē ʻe he ope meiate kitautolu he efiafi ni. ʻOku ou kole atu ke tau toe pasipasi. Tau toe pasipasi mai ʻa e ope mo e ngaahi ʻofa ʻoku tau maʻu. Sai, tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ko ia ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea ko e efiafi fakakoloa eni kiate kitautolu kotoa he efiafi ni. ʻOku ou loto pē ke ʻoua te ngalo, ʻoua naʻa ngalo ʻi hoʻomou moʻui he efiafi ko eni, pea mo e hingoa ʻo e touna ko eni naʻe ui atu ʻoku ne totongi hoʻo ako. Ke ke hanga ʻo manatuʻi e kiʻi hingoa ko ia, ʻo vaʻinga koe he taʻu foʻou. Pe ʻoku ke lele, pe ʻoku ke sipoti, pe ʻoku ke ʻakapulu. Manatuʻi ʻa e tokotaha naʻa ne totongi hoʻo ako. ʻOku ʻikai ke ke ʻilo ʻa e tokotaha ko ia. Ka ʻoku ne hanga ʻo vahevahe mai e maʻuʻanga moʻui ʻa hono kiʻi fāmili maʻau. ʻAlu leva ʻo fakahoko e lelei taha ʻi he sipoti he taʻu foʻou. Ko e meʻa pē te ke lava ki peki kia nautolu ʻo ʻalu ʻo fakahoko e lelei taha ʻi malaʻe vaʻinga. Ka ki he faingamālie ko eni, te tau tukuange ia ki he palesiteni ke ne fai ha kiʻi lea fakamālō, pea hili pē ʻene lea fakamālō, te tau ʻi ai pē eni ʻa e hoa ko ia ʻo e faiako ke ne hanga ʻo fakahoko ʻetau lotu tuku ʻi he efiafi ni. Ko e hangē ko ʻeku lave, ʻikai ke sai e vaʻinga folau. Ka ko e meʻa naʻe ʻilo ai ko e ʻakapulu folau, he ko e paasi mai ko ē e pulu te ke aʻu mai ki folau, ʻosi tokoto ʻana ia ʻi he laine ʻaute. ʻO tokoto ʻi he laine tataʻo, ke feinga ngā folau ki ai kae tataʻo e timi. Ko ia ai te tau ʻoange e faingamālie ki he lotu tuku maʻana, ke ne hanga ʻo fakaʻosi ʻetau polokalama, ʻo e faingamālie ko eni ʻe tukuange ia maʻa e palesiteni Sele Taufa. Mālō. Mālō ʻaupito Filipe. Loto pē ke u fakafofongaʻi atu ngaahi mātuʻa ʻa e fakamālō pea mo e loto houngaʻia pea mei he kau admin ko ia ʻi Tonga ni, pea mo foki e kau admin ko ia ʻi he ope. ʻOku ou tui ko e CEO ko ia ʻi he polokalama ko eni ʻa e Liahona Quebec, tau ʻilo kotoa pē ko Sione Vaisa. Ko e tokotaha e CEO, pea ko e palesiteni ko ia ʻi he Liahona Quebec, ko Mateitalo Maʻake. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo ʻenau kau ʻi ʻAlisona. Kae pehē foki e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he ope, ʻAositelēlia, Nuʻusila, kae ʻumaʻā e ngaahi vāhenga kehekehe ʻi ʻAmelika, kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e niʻihi kau palesiteni, mo ʻenau kau admin, pea nautolu nau lava ʻo fakalele e kiʻi polokalama ko eni, tau kau tautolu ko eni maʻu faingamālie ai. Hangē ko e meʻa naʻa ku vahevahe ʻanenai he kamata ʻa e lea fakafeʻiloaki pē, pea te u toe lea fakaʻosi pē ʻi heʻetau kiʻi polokalama ko e efiafi ni. ʻE ngaahi mātuʻa, mau ʻiloʻi pē mautolu, ko e ngaahi mātuʻa ʻiate kitautolu, te tau lava pē tautolu ʻo totongi ʻa e ako ʻetau fānau. Ka koeʻuhi ko e houngaʻia ko ia ʻa e niʻihi ko eni he ope, ʻenau vakai mai ki he feilaulau ʻoku fakahoko ʻe homou ngaahi foha, ʻenau ʻalu ki he ako, nau ʻalu ki he fakamālohisino, nau ʻā pongipongia, nau toe feinga pē ke lava ʻenau kalasi ʻi he lokiako, pea nau toe feilaulau ʻenau taimi fakamālohisino ke fakafofongaʻi e ako. ʻOku makatuʻunga pē mei ai ʻa e houngaʻia ko ia ʻa e niʻihi ko ē ko e kau touna, ʻoku nau mālie pē ke foaki ha kiʻi sēniti mei he maʻuʻanga moʻui honau ngaahi fāmili ke totongi ʻaki ʻa e timi grade two ko ia ʻa Havelu. Pea ʻoku tau fiefia kotoa ai, tau maʻu faingamālie ko ia. Mālō pē ke fakahā atu ʻemau houngaʻia, mo ʻemau loto pē fānau, ke tau fakahā ʻetau give back, ki he niʻihi ko eni naʻa nau hanga ʻo fakahoko ʻa e ʻofa ko eni kiate kitautolu, ʻaki ʻa ʻetau feinga lahi, ke tau lavaʻi e ngaahi kalasi ko ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Mahalo ko e kiʻi tohi aleapau ko ena kuo ʻoatu, ʻoku ʻasi pē ai ke ke feinga ke ke paasi ʻi ho kalasi. ʻA ia ko e ngaahi aleapau ia ʻoku ʻoatu, ke ke feinga ke ke paasi ho kalasi, kae ʻuhi ke ke lava ʻo hiki ʻi he taʻu ʻe taha ki he kalasi hoko. Pea ko hono hoko ki ai, ke ʻoua muʻa naʻa ke kau ʻi ha faʻahinga kē. ʻOua muʻa naʻa ke kau ha faʻahinga kē, ʻo tatau pē he kē fakaako, kē fakakolo, ʻo aʻu pē ki he kē fakafāmili ʻapi. Ke ke lava ʻo fakaʻehiʻehi ʻaupito mei ha founga ʻe lava ke mole ai ho fatongia pea mei he ako, pea mole ai ho scholarship ko eni ʻoku ʻoatu kiate koe. Ko ia ʻoku mau fakahā ʻemau loto ke mou fakahā homou loto houngaʻia ʻi he feilaulau ko eni, ʻaki hoʻomou feinga, hoʻomou tukuingata ʻi he 2022, ke fai hotau lelei taha, hono fakafofongaʻi e ako, fakafofongaʻi ʻetau ngaahi mātuʻa, ke ongoʻi he ngaahi touna ko eni ʻoku nau hanga ʻo foaki mai ha konga moʻui honau ngaahi fāmili, ʻoku hounga kiate kinautolu ʻa e feilaulau ʻoku tau lava fakahoko. ʻOfa lahi atu kiate kinautolu kotoa pē he ope ʻoku vakai mai, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ngaahi mātuʻa ʻi he efiafi ni, neongo pē ʻoku ʻikai ke tau kakato mai ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa mau fuʻu tokolahi ʻaupito. ʻA ia ko e timi tolu Malia kia hona. Naʻe fonu ʻaupito eni, ʻe fiefia lahi ʻaupito e kau touna mo e niʻihi ko ia he ope naʻa nau vakai mai. ʻOsi mo e ʻū sea ko ē naʻe fokotuʻu ko ē, naʻe mo e ʻū sea ʻosi. Mau fakaʻamu pē ʻe tatau efiafi ni, ke tau lava fakahā ʻetau houngaʻia e niʻihi ko eni, ke tau haʻu kotoa. ʻOku mau fakahā ʻemau houngaʻia, fakaʻamu ange pē hanga ʻe Tamai Hēvani ʻo fai tāpuekina kitautolu ngaahi mātuʻa, ke tau lava maʻu ha ivi lahi, ke tau lava fai tāpuekina mo tau lava tokangaekina ki heʻetau fānau. ʻI he vahaʻa taimi ko eni ʻoku mau ʻilo, taimi faingataʻa eni. ʻAlu atu eni ki he ngaahi taimi fakafiefia, mo e ngaahi polokalama kehekehe ʻo e fakaʻosinga ko ia e taʻu. Pea te tau lava maʻu ha loto toʻa feʻunga, ke tau lava maluʻi ʻetau fānau, ke nau lava pē ʻo hoko atu ʻetau foʻi ʻi he fakatamai, kae ʻumaʻā ke nau maʻu e faingamālie ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pea foki kinautolu kotoa pē he ope, CEO kae ʻumaʻā e kau admin kotoa pē, nautolu kotoa pē ʻoku vakai mai ki heʻetau kiʻi polokalama he efiafi ni, fakahā atu ʻemau houngaʻia, mo ʻemau ʻofa lahi atu, pea ko e fai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakalangi ʻa e ʻAfiona, ko kimautolu eni ko hoʻo fānau naʻa mau fakatahataha mai ki heni ke fakahoko ʻa e kiʻi foaki scholarship ka kuo lava ia. ʻA ia te mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke fakaʻinasi fakataha kimautolu. Mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻoku ke fakahoko mai kiate kimautolu. Tamai Hēvani, mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻa e ngaahi tōnounou kotoa pē ʻoku hā fakataha atu meiate kimautolu. Tamai Hēvani, mau kole ke ke hā muʻa ʻo tāpuakiʻi ange muʻa ʻa e Palesiteni mo e toenga e kōmiti ʻa e Liahona Kilipeki ʻi Tonga ni, kae pehē ki muli na, fakatau ʻa e sino mālohi, sino meʻalele. Tamai Hēvani, ko e kole, tāpuekina fakataha kimautolu, fakamate mautolu sino mālohi, sino moʻui lelei. ʻI ha taimi te mau foki atu ai ki homau ʻapi, fakahaofi kimautolu mei he vaihala ʻoku mau fononga ai, ʻo ʻai hoka fakatamai kiate kimautolu, mau maʻu ʻa e ʻofa lahi ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Kole atu pē ke ʻomai ʻetau foomu, laʻi tatau ʻe taha, ʻomai ia ki heni kiate kimautolu, ke mau hanga ʻe mautolu ʻo send ia ki he tokotaha ko ia ne totongi mai ako ʻetau fānau, pea ke tauhi leva ko ē laʻi tatau ʻe taha ʻi ʻapi, ke fakapapauʻi pē kuo ʻosi maʻu kotoa ʻetau ngaahi aleapau. Mālō.